Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Ngaq-euq nuima, nawq-euq nuima, Miqyaer-anr anaeq ma. Ngaq-euq saflar, nawq-euq saflar, Miqyaer-anr jaceuq ma. Ngaq daefzir khawfni, nawq daefzir khawfni, dawqcar car-awr jaceuq ma. Haleluya, Miqyaer-or, jaceuq ma. Haleluya, Yeqsur bae tiqkawv ma. Haleluya, baqhuiq-eu Yawsanr Miqyaer, ngamaf nae aqmyanluf dawqtawvluf baqnaeq lar. Ngaq-euq nuima, nawq-euq nuima, Miqyaer-anr anaeq ma. Ngaq-euq saflar, nawq-euq saflar, Miqyaer-anr jaceuq ma. Ngaq daefzir khawfni, nawq daefzir khawfni, dawqcar car-awr jaceuq ma. Haleluya, Miqyaer-or, jaceuq ma. Haleluya, Yeqsur bae tiqkawv ma. Haleluya, baqhuiq-eu Yawsanr Miqyaer, ngamaf nae aqmyanluf dawqtawvluf baqnaeq lar. Haleluya, Miqyaer-or, jaceuq ma. Haleluya, Yeqsur bae tiqkawv ma. Haleluya, baqhuiq-eu Yawsanr Miqyaer, ngamaf nae aqmyanluf dawqtawvluf baqnaeq lar. Ngamaf nae aqmyanluf dawqtawvluf baqnaeq lar. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Kalizaq deuq-euq zaqyo miqyaqlaq-eu hawr-eu, Kalizaq-euq zaqmiq smrmir ir-eu garkawv mae. Tiqkawv lof-aer cantae davlef kar-eu. Miqyaqlaq smrmir ir-eu jeq-aq, Miqyaer nae bae-awr aqkawq-aq bif-eu mae. Khoermirnae, khaqdzerzaq yawqha-euq aqda aqma-anr yaghawq ir-awr, yawqha-euq miqzaq naeq-aer tafler-eu lafkhoer nyiq ghaq-euq tiqsiq tiqshaq taef-aer yapyeuf lar mae laer aer-eu mae. Heu aermawf-eu-aq, aqbur maqaer, aqli maqaer, yawqha-euq arguv maqbaw lar-euq siq khoer-aq, yawqha-euq aqda aqma-anr gaq dzaeq mae. Aerkhawf, arguv bawlar-euq tafnar-aq, aqda aqma-anr tiqbymr gaq nar, yawqha nyiq ghaq yawkaq smq bymr yagaq dzaeq-eu mae laer aermawf-eu mae. Aqjeq mirnae la, tsawrhaqzaq-euq nuikhanr shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaqzaq tiq ghaq taef-aer jawr-eu maqmuiq-a. Aqyawf-anr bi cawba-eu gharduq, aqyawf-anr geur-eu tiq ghaq ngar parbae ma laer aer-awr, aqli khoerghaq-euq gharduq aqbur tiq ghaq parbae-awr bae ghaq ngae, aqli khoerghaq jawrgar sheuqghae-awr, aqli khoerghaq-euq miqzaq bigeuf-euq mae. Miqyaer aqjeq ghae-eu teulof-aer janr-eu nga laer aernar, mirtsaq khoertav tsawrhaq bimyaq bibaer lar-eu tsawrjeuq tsawrca bimyaq lar-eu gharduq mae. Khoermirnae, Miqyaer heulof-aer dawq ngaeqghae-awr guiqlanq bifnaeq-eu mae. Jeuqle ovle-awq. Nawq-euq zaq mirtsaq khoertav byanlar-awr, mirtsaq-anr uvlanr luf-ur. Ngaqshaq ngaqder khoeryaq nga jir khawr-eu bawrtsanq jeqzaq deuq-anr haw-eu pyav-eu gharduq, ngar nawmaf-anr gar bif ma laer Miqyaer aer-eu mae. Miqyaer Nawrav hawr-eu aqyawf-euq aqli deuq-anr Miqyaer guiqlanq bif-awr heulof-aer aernaeq-euq mae. Mirtsaq khoertav nawmaf-euq zaqdeuq daefbyan jawrbyan jir ngae keuvni, jeuqle ovle-awq laer aer-eu mae. Khoernar, Aqdaq hawr-eu Erbav jawr taf-awr, Erbav aqnyir piler-euq mae. Erbav aqnyir ciq ngae, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae aqli tiq li jawrle-euq ma laer aer-awr, aqli khoerli-anr Gaqirnav laer myanrnaeq-euq mae. Gaqirnav laer aer-eu dawqtsuif-aq, ya-euq laer aermawf-eu mae. Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq deuq-anr oeqpaq oeqma bimyaq lar-euq mae. Maqlaqkir yawhuiq 2 yawnyir 15, yawhuiq 2 yawnyir 15-anr hawsher, nyiq ghaq-euq tiq mawrdo taef-aer pyeuf-awr, nuima tiqsiq taef-aer taqni Miqyaer janr-eu maqngeur-a lor. Aqyawf-euq noeqtmq duq aqjox-aer jav ta. Nawnyaf or nae jeuqle uvle-euq zaqdeuq, Miqyaer-euq tsawrhaq marmarni pyeuflar gar noeqtmq-eu maqngeur-a lor. Khoermirnae, nawmaf tiq ghaq-iq yawqha-euq miqzaq-anr sarjax taqpeuq. Nymrdanq ghawqgar ngar byae duidui nya laer, Irsaqleqlav-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae. Nawmaf tiq ghaq na, yawqha-euq miqzaq-anr khaeq-eu yir-eu jeq janr gar ngar maqkhawr nanr nya. Yawqha-euq miqzaq-anr sarjax maqya peuq-a. Maqshir tiqyir noeqtaq-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, cawq aqjeq mirnae yashar baw-eu nga laer aernar, khaqmiq maqbi sheu-eu gharduq mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 7 yawnyir 2, yawhuiq 7 yawnyir 2 lafkhoer aer-eu, aqcawq naeq-aer joeni murjur jur-eu jeq javmyaq-eu mirnae, khaqdzerzaq yawqghaq navluf miqzaq baw-eu tsaq-awr, yaqmiqzaq yawqghaq navluf khawf khaqdzerzaq baw-eu tsaq mae. Tsaq duidui-awr aqcawq khawf nuikhanr shir-eu jeq yabi pyeuf mae. Nawr miqzaq sheuq nar-aq, nawr miqzaq sheuq-eu khoer iqbax mr-eu maqngeur-a. Khaqdzerzaq maqbaw-eu yaqmiqzaq tiq ghaq smrmir ir nar-aq khawf, smrmir ir-eu khoer iqbax mr-eu maqngeur-a. Aerkhawf, ghaenya nar, sheuqdanq jaq-eu tsawrhaq deuq mirtsaq heu-euq khoertav yatanq puq-eu shaqzanq khoerdeuq nawmaf khoertav maqbi keuvle mawfnya. Aqjeq mirnae aernar, miqcoeq miqma tiqpav na deuq naef Saqdaq-euq maeqnan caw tae ghae dzeur-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sheuqdanq jaqtaf-eu jeq-anr tsawrhaq yawqghaq navluf yataq huiq-awr, miqzaq yoyaq tiq ghaq tirghaq sarjax ya-iq mae. Maqtsaq maqdawr-eu lafkhoer khaqmiq sheu-eu tsawrhaq deuq hawr-eu, aqcawq naeq-aer joe-eu tsawrhaq deuq-anr Miqyaer yarkhaq dar taef-a. Khaqdzerzaq baw-eu yaqmiqzaq, yawqha-euq khaqdzerzaq khardaef-eu khoerkeuvni, yawqyanr yawq-anr maqya irpar-a. Khaqdzerzaq deuq khawf, yawqghaq yawq-anr maqya sheuqdanq dzaqpar-a. Yaqmiqzaq khawf, yawqha-euq khaqdzerzaq shirdzeur-eu nar, khar danqdzaq-ir mawf-eu ghaq-anr danqdzaq-ir nya-awr, khaqdzerzaq deuq khawf, yawqha-euq miqzaq shirdzeur-eu nar, yawqha khar sheuqdanq dzaq mawf-eu ghaq-anr sheuqdanq nya mae. Aerkhawf, Kalizaq deuq-anr ya sheuqdanq dzaq-awr, Kalizaq deuq-anr taef-aer ya danqdzaq-ir mae. Jarlif-anr heulof-aer aerkeuv taq-euq mae. Tiqjeq-aq, nyiq ghaq tiq ghaq pyeuflar-eu, Maqtaeq yawhuiq 19 yawnyir 6, Maqtaeq yawhuiq 19 yawnyir 6 lafkhoer aer-eu, khoermirnae, aqnyaf nyiq ghaq maqpar ngeur mae. Tiqsiq tiqshaq taef mae. Miqyaer nae yurdzoer taq-euq gar tsawrhaq maqya lar ghov-a laer aertaq-euq mae. 1 Sanqpaq yawhuiq 3 yawnyir 1, yawhuiq 3 yawnyir 1 lafkhoer aer-eu, Sawrlaqmoq-aq, Irjirtuv sanqpaq zaqmiq sheuq-awr, Irjirtuv sanqpaq naeq-aer cawqcawq taf-eu mae. Sanqpaq khawrnymr hawr-eu uqduq tanqnymr nymrma maqtsov dan-aer, Yeqlursaqlaeq meuq meuqlanr maqgawq ghaq nmr kaq, sanqpaq zaqmiq khoergar-anr Daqbir-euq meuq lafkhoer sheuq taq-awr bijawr-eu mae. Aqbur-anr ya-awr zaqmiqzaq pyeuflar-eu, dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 1, yawhuiq 2 yawnyir 1-anr hawsher. Aryamq khoeryamq lafkhoer, Leqbir tsawrhaq cawqcawq khaqdzerzaq tiq ghaq hawr-eu zaqmiqzaq tiq ghaq sheuqdanq dzaqtaf-euq mae. Khoer-aq, Morseq-euq aqda aqma pyeuf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer nae yurdzoer-euq aqnyaf-anr tsawrhaqzaq maqya lar ghawq-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nae yurdzoer-euq aqnyaf-aq, nyiq ghaq maqpar ngeur-a. Nyiq ghaq-euq tiqsiq tiqshaq taef-aer pyeuf-eu mae. Lormav yawhuiq 7 yawnyir 2 hawr-eu 4, yawhuiq 7 yawnyir 2 hawr-eu 4 lafkhoer aer-eu, yawjeq majeq ja ngae, danqdzaq-ir-eu zaqmiqzaq tiq ghaq, yawqha-euq khaqdzerzaq khoerghaq maqshir-aer khardaef-eu khoerkeuvni-aq, aqyawf-euq miqzaq pyeuf-eu mae laer yawrdawq khofdawq aer-eu mae. Aerkhawf, khaqdzerzaq ghaq shirdzeur ngaejawr, zaqmiqzaq ghaq aqyawf-euq miqzaq mae laer yawrdawq khofdawq maqpar aernya mae. Khoermirnae, yawqha-euq khaqdzerzaq maqshir minav-aer aqcawq naeq-aer joe nar-aq, aqcawq-euq miqshawr yoyaq-anr banq-eu tsawrhaq laer bimyanr taef-a. Aerkhawf, yawqha-euq khaqdzerzaq shirdzeur ngaejawr, khaqdzerzaq maqpar baw-eu mirnae, yawqghaq yawq-anr danqdzaq-ir khawf, banq-eu muiv-eu laer maqpar sawr nya mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 7 yawnyir 39, yawhuiq 7 yawnyir 39 lafkhoer aer-eu, khaqdzerzaq baw-eu zaqmiqzaq-aq, yawqha-euq khaqdzerzaq khardaef khoerkeuvni yawqyanr yawq maqya irpar-a. Khaqdzerzaq shirdzeur nar, yawqha khar danqdzaq-ir mawf gar danqdzaq-ir nya mae. Aerkhawf, yawqha ghaq Kalizaq mirnae, Kalizaq-anr taef-aer yadanq dzaq-ir mae. Arhuba jawrdzeur laf-euq arhu-euq tsawrhaq deuq-aq, aqli tiq ghaq miqzaq ghawqmya ghaq sheuq-eu mae. Sanqpaq Sawrlavmoq ghaq ngar dzaeq miqzaq 1000 ghaq sheuq-eu mae. Arhu-aq, yawqha-euq dawqpae jawr-eu deuq-anr miqzaq bipov-awr bisheuq-eu mae. Aqbyaqhaq aqyawf-euq aqli Irtsav miqzaq sheuqder lar ngae, aqyawf jawrgar jawr-eu aqcawq tsawrjeuq-euq aqbur maqbi sheuqni, aqyawf daefle-euq mirkhanq, aqyawf-euq aqyuif aqnyir jawrgar, aqyawf-euq zaqkhav-anr bi le-awr, Irtsav gharduq miqzaq bipov ler-euq mae. Aqbyaqhaq-euq zaqkhav mirkhanq khoerkhanq-anr lekeuv-awr, lawqdmq-anr nuir-awr jawr ngae, ircuf khawf le-eu aqbur tiq ghaq oetaq-awr, jawrgar yamawr-euq mae. Aqbur khoerghaq Leqbaerkaf laer kur-eu mae. Aqbyaqhaq-euq zaqkhav khoerghaq aqbur khoerghaq-anr, Nawqda nawqma aqjox-aer kur ta laer narhaq ngae, Leqbaerkaf aer-eu, Ngaq da-aq, Beqtuqlar laer kur-eu mae. Ngaq da-aq, Naqkawq hawr-eu Mirlaqkan-euq aqli mae laer aernaeq-euq mae. Naqkawq hawr-eu Mirlaqkan-aq, Aqbyaqhaq-euq aqnyir pyeuf-eu mae. Leqbaerkaf-aq, Aqbyaqhaq-euq aqnyir Naqkawq-euq aqli Beqtuqlar-euq aqbur mae. Aqbyaqhaq-euq zaqkhav Leqbaerkaf-anr, Nawqda-euq irkanr-anr ngaq ha maf yaflar nya mae lor laer narhaq ngae, yaqkhar ya mae laer aernaeq-awr, khoergar uqcif yaqler-euq mae. Khoernar, Leqbaerkaf-anr sheuq-awr ghofle-awr, Irtsav-euq miqzaq bigeuf-eu mae. Irtsav Leqbaerkaf-anr yamawr ngae, nuikhanr shir duidui-awr gaq duidui-eu mae. Irtsav miqzaq Leqbaerkaf aqnyir piler-awr yaqjmr baw-euq mae. Nyiq ghaq luf aqli mae. Aqyuif ghaq-anr Irsawr laer myanrnaeq-awr, aqnyir ghaq-anr Yaqkov laer myanrnaeq-euq mae. Yaqkov miqzaq sheuqder lar ngae, Irtsav Yaqkov-anr kur-awr aernaeq-eu, Kaqnaq mirkhanq lafkhoer jawr-eu aqbur-anr taqsheuq. Maqsoqboqtaqmir mirkhanq-anr nawqbawr Beqtuqlar jawrgar le-awr, nawqghoe Laqbaq-euq aqbur-anr sheuqler-awq. Nawr tsawrjeuq ghawqmya jeuq-euq aqda yawdzanr pyeuflarni, miqzaq sheuq-awr nymrdanq danqdzaq gar Baoq huiq-eu Miqyaer guiqlanq bif-awr yaq myaqlar luf-ur laer Yaqkov-anr aernaeq-eu mae. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr guiqlanq bifnaeq-eu lof-aer, nawr hawr-eu nawq-euq zaq nawq-euq uqduq-anr khawf aqyawf guiqlanq bifnaeq laf luf-ur. Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr bif-eu mirkhanq pyeuf-eu nymq-mr nawr jawrluf-eu mirkhanq heukhanq nawq-euq mirkhanq pyeuflar luf-ur laer aernaeq-eu mae. Khoernar, Irtsav Yaqkov-anr aqyawf-euq aqma-euq aqmanr aqda aqyawf-euq aqghoe pyeuf-eu Laqbaq jawrgar bi le-awr, aqyawf-euq aqghoe Laqbaq-euq aqbur nyiq bur-anr sheuqdanq dzaq-awr, aqyuif ghaq-anr cawba-eu tiq ghaq, aqnyir ghaq-anr cawba-eu tiq ghaq laer par sheuq-eu mirnae, Yaqkov-aq, miqzaq oeq ghaq jawr-eu mae. Oeq ghaq or nae daefle-euq zaqyo taef-aer 12 ghaq byan-eu mae. Teumirnae, aqyawf-euq aqda nae dawq ngaeqghae naeq-eu lof-aer, Miqyaer-euq guiqlanq ya-awr, Yaqkov-euq zaq 12 ghaq, 12 jeuq 12 ca pyeuflar-euq mae. Aqda aqma aercaev nya-eu mae. Aqbyaqhaq-euq zaqkhav khoerghaq, Aqbyaqhaq-euq daefjeq daefkawv hawr-eu, Aqbyaqhaq-anr Miqyaer nae guiqlanq bif-eu garkawv yawmuiq paq-aer, Laqbaq hawr-eu Beqtuqlar-anr jaqmaeq naeq ghaq jir ngae, heulof-aer aer-eu mae. Nymq-mr povjawr-aq, ngaq-euq bawleq-euq nuikhanr-anr nawr mrbyan mawf-awr, aqyawf-anr yawmuiq jeq janrnaeq mawf ma lor laer nawr aerkhawf sher. Maqmr naeq nya nar khawf, maqmr naeq nya nya laer aer-awq. Maeqhu paw aq jov-aer yajanr ghae paq-aer ghae-eu garkawv ngar noeqcaev la laer aerngae, Laqbaq hawr-eu Beqtuqlar aer-eu, Gar heu hmq-aq, Sanqpaq Miqyaer nae mr-euq gar pyeuf-eu mirnae, ngamaf tiqjeq-iq maqpar ja ma. Leqbaerkaf-anr khawf narhaq haw laer aer-awr, Leqbaerkaf aq jov-aer aer nga laer kur-awr narhaq haw kar-eu laer aqnyaf mayaq aer-awr, Leqbaerkaf-anr kur-awr, Nawr tsawrhaq heughaq-euq maeqnan caw tae ghae ma lor laer narhaq haw ngae, Ngar caw tae ghae-iq ma laer Leqbaerkaf aerkhof naeq-eu mae. Leqbaerkaf caw tae ghae-ir ma laer aer-eu mirnae, ngamaf tiqjeq-iq maqpar aer ma. Aqyawf khawf, nawq-euq maeqshi jawrluf mae. Sanqpaq Miqyaer nae aertaq-euq lof-aer sheuqghae-awr, nawq-euq bawleq-eu aqli-anr bi danqdzaq-ir-awq laer aernaeq-euq mae. Aqda aqma-euq nuikhanr yageuf mae. Aerkhawf, Irsawr-aq, aqyawf-euq aqda-euq nuikhanr maqgeuf-a. Kaqnaq mirkhanq-anr jawr-eu zaqmiqzaq deuq-anr sheuq-eu nuima maqtsaq-eu garkawv, Irsawr yasiq duq-eu mae. Khoerngae jawr, Aqbyaqhaq-euq aqli Irsaqmeqlar jawrgar ir-awr, Irsaqmeqlar-euq aqbur Maqhaqlar-anr sheuqdanq dzaq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yarkhaq dar-eu sanqbof yawhuiq 14 yawnyir 1 hawr 3, yawhuiq 14 yawnyir 1 hawr 3-anr hawsher. Heu-aq, shaqsoq-eu garkawv mae. Tiqnan keuvlar ngae, shaqsoq tmrnanq meuq-anr ir-awr, Pirlirtiv tsawrjeuq-euq aqbur yaqguq tiq ghaq-anr mawr yaf-awr, aqda aqma jawrgar ghoflar-awr aernaeq lar-euq, Ngar tmrnanq meuq lafkhoer jawr-eu aqbur tiq ghaq-anr mawr yaf-euq ma. Aqbur khoerghaq-anr sheuqlaq-ir-awq. Ngaq-anr bi danqdzaq lar-awq laer aernaeq ngae, aqyawf-euq aqda aqma aernaeq-eu, Lawrkiq yaq pyeuf-eu Pirlirtiv tsawrhaq deuq jawrgar aqjeq mirnae nawr miqzaq gha-ir teq. Aqdui-euq tsawrjeuq aqdui paeq yaq-euq arjeuq lafkhoer jawr-eu aqbur yaqguq maqpov mawrnya nya lor laer aernaeq-eu mae. Aerkhawf, shaqsoq aqyawf-euq aqda-anr aernaeq-eu, Aqbur khoerghaq-anr sheuqlaq-ir-awq. Ngar aqyawf-anr mawf duidui ler nya laer aernaeq-eu mae. Miqyaer teulof-aer lavsav taq-euq-aq, Pirlirtiv tsawrhaq-anr guir bideuv-eu gharduq shaqsoq khoerlof-aer mrni lavsav taq-euq mae. Aerkhawf, shaqsoq-euq aqda aqma maqsiq nya. Aryamq khoeryamq lafkhoer, Pirlirtiv tsawrhaq deuq Irsaqleqlav tsawrjeuq-anr uvlanr luf-eu mae. Shaqsoq aqyawf-euq aqda aqma naeq-aer tmrnanq meuq-anr ir-awr, aqbur khoerghaq-anr ngaeqcawq tsaq-awr nae sheuqdanq dzaq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 22 yawnyir 16, yawhuiq 22 yawnyir 16-anr khawrsher, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq yawsanrkhof heulof-aer jav mae. Tsawrhaq tiq ghaq shawrjaev ni ghae-eu miqdaf tiq ghaq-anr banq nar-aq, yawsanrkhof poeq bif-awr, miqdaf khoerghaq-anr yasheuq danqdzaq mae. Aerkhawf, aqda ghaq aqyawf-euq aqbur miqdaf-anr tsawrhaq khoerghaq-anr maqbi danqdzaq-ir mawf nar, tsawrhaq khoerghaq aqda ghaq-anr yanrsar poeq yabif mae. Naef sheu pir sheu-eu yaqmiqzaq aqgeu ghaq maqkaq, yasaef dzae mae. Ghawqshaq khawf taqgaq naeq. Aqyawfmaf naeq-aer taqsheuq danqdzaq taf. Nawmaf-euq zaq khawf, aqyawfmaf-euq zaqdeuq naeq-aer taqbi sheuqdanq dzaq taf laer aertaq-euq mae. Heu-aq, yaqmiq yaqyo yurtaf yurdzoer-eu garkawv aertaq-euq mae. Shaqzanq nya-eu mirtsaq, nuisar maqza-eu mirma, noeqcoer zagui-eu tanqhawr, jawrluf-eu heuzir lafkhoer, sheuqghae laf-eu yawsanr-or, hawpir laf-eu yawsanr-or, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Aqmaeq dawq bi ngaeq nya-awr, nawr-anr yadzaq ceuq-eu, ngaq-euq naqbawr-anr gaqnya-awr, Miqyaer dawq ya narhaq-eu, ngaq-euq yanuiv mawrnya-awr, guiqmawr laf-eu Jarlif, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqtsav heudymr mae guiqlanq huiqma. Shaqzanq nya-eu mirtsaq, nuisar maqza-eu mirma, noeqcoer zagui-eu tanqhawr, jawrluf-eu heuzir lafkhoer, sheuqghae laf-eu yawsanr-or, hawpir laf-eu yawsanr-or, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Aqmaeq dawq bi ngaeq nya-awr, nawr-anr yadzaq ceuq-eu, ngaq-euq naqbawr-anr gaqnya-awr, Miqyaer dawq ya narhaq-eu, ngaq-euq yanuiv mawrnya-awr, guiqmawr laf-eu Jarlif, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqtsav heudymr mae guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqtsav heudymr mae guiqlanq huiqma. Guiqlanq. saflar, nawq-euq saflar, Miqyaer-anr jaceuq ma. Ngaq daefzir khawfni, nawq daefzir khawfni, dawqtsar tsar-awr jaceuq ma. Haleluya, Miqyaer-or, jaceuq ma. Haleluya, Yeqsur bae tiqgawr ma. Haleluya, baqmuiq-eu Yawsanr Miqyaer, ngamaf nae aqmyanluf dawqtawvluf baqnaeq lar. Ngaq-euq nuima, nawq-euq nuima, Miqyaer-anr aqmaeq ma. Ngaq-euq saflar, nawq-euq saflar, Miqyaer-anr jaceuq ma. Ngaq daefzir khawfni, nawq daefzir khawfni, dawqtsar tsar-awr jaceuq ma. Haleluya, Miqyaer-or, jaceuq ma. Haleluya, Yeqsur bae tiqgawr ma. Haleluya, baqmuiq-eu Yawsanr Miqyaer, ngamaf nae aqmyanluf dawqtawvluf baqnaeq lar. Haleluya, Miqyaer-or, jaceuq ma. Haleluya, Yeqsur bae tiqgawr ma. Haleluya, baqmuiq-eu Yawsanr Miqyaer, ngamaf nae aqmyanluf dawqtawvluf baqnaeq lar. Ngamaf nae aqmyanluf dawqtawvluf baqnaeq lar. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.